Kibore! Kibore! Uko na furaha? More nomogoko? Koranga amagoko iga onye more nomogoko, amagoko iga, amagoko iga, amagoko iga. Wapi salamu ya Simba Arati? Wapi salamu ya Kibore? Wapi salamu ya Kibore? Inche nkorokwa Peter Otachi. Ase baria bare bamaete nkorokwa enyororo. Mbare ng'a banya konyigwa. Inche omo MC omonyerero ase ODM. Intwe twachire igaa kobatebia gaki mochie moboke emambia mokonye Kibore. Kibore orerire amatuko amange mokomoreria. Naende abande nyigwete nkonya goeta bare igaa. Kera omonto nechinyanya chiaye agokora ki? Akoonia. Naro obwate chinyanya chintobu, naro obwate chinyanya chimbese, naro obwate chinyanya ching'undo. Chinyanya chiria ching'undo tokore ki? Chinyanya chimbese tokore ki? Totore chinyanya chintobu nachio echi mwareteirwe igaa kibore. Ntoigwanaine? Naende Abaswahili bagoteba ng'a mkono mtupu, mkono mtupu, mkono mtupu. Igo naintwe ng'a twachire iga tocheti mokono bosa. Kibore nebangete. Morore omong'ina oye buna are ekieni iga, nere nakorete ki? Naende naigwa agokwana mpaka eruga eye y'amaata. Igo nabo agocha korenda abanto bonsi ab'amaate na abarogoro, tari bo? Igo ng'a tokoruga buna oyominto ateba, kera omonto tomopangere buya igo, akunigwe omosori omosori moke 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 iga buya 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 iga buya iga buya buya iga buya buya iga buya iga buya iga, erinde oche oboke Aramisi okore ekemira. Mbarenge batagete gokorera kibore ekemira, bakona kibore kibore, naende momanyete ng'a baba nagenda, naintwe mbirero tore. Mbirero tore, mogotoreria, ngotoreri more, mbogere more Baba agoka egari ase akare igoro, nkoreri more Baba, igo tokonyere Baba momwamate.